Actor Govinda was reportedly preparing to leave his Juhu home, the Golden Beach, early today when his licensed gun reportedly fell accidentally and fired a bullet that hit his leg. Govinda was immediately shifted to Mumbai's Critic Care Hospital, where doctors removed the bullet and said his condition was stable. तो जैसे हम वो आए और ये लाके सबसे पहले हम लोगों ने ड्रेसिंग करके उनकी ब्लीडिंग रोकी, उसके बाद में उनका एक्सरे हुआ और फिर हमने ऑपरेशन थिएटर में उनको ऑपरेट किया और उनकी बुलेट निकाली। उनके बराबर उपचार होना चाहिए जो हो रहा है और उनको सलाह देंगे कि वो रेस्ट करें। Govinda himself released an audio and thanked his fans. नमस्कार, प्रणाम। मैं हूं गोविंदा। आप सब लोगों के आशीर्वाद और माँ बाप का आशीर्वाद और गुरु की कृपा की वजह से गोली लगी थी पर वो निकाल दी गई है। मैं धन्यवाद देता हूँ। स्थिति पहले से बहुत ठीक है और आशा करते हैं 2-3 दिन में स्थिति और ठीक हो जाएगी उनकी। गोविंदा जी के फैंस को मैं नमन करता हूँ। आप सभी लोगों के पूरे देश विदेश, पूरी दुनिया का जितने फैंस हैं उन लोगों का आशीर्वाद गोविंदा जी के साथ है। Chief Minister Eknath Shinde spoke over phone to Govinda, who had joined the Shiv Sena in April, and wished him a speedy recovery. Security has been tightened at the hospital as Govinda's family members, politicians, well-wishers and Bollywood stars have started to make a beeline at the hospital. The incident has once again drawn attention and security concerns over the issuance of licensed weapons. From Mumbai with video journalist Kalpesh, me Sujata Dwivedi, Prashant Sisodia and Sunil Singh reporting from Mumbai.